Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waktu peuet nyoe geutanyoe meurunoe baca Jawoe teuntang Hikayat Akhbarul Karim, nakeuh uroe nyang keu-19, dang-dang trok buleuen puasa. Insya Allah, teuma tapike lagi pajan lom tameulai lheueh puasa. Nah, meunan. Inoe lôn kheun laju sambungan pasai 7, halaman 43. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslus sabi'u. Pasai nyang tujoh jinoe lôn peugah, na jih tarah sajan dua. Tieb-tieb cahé lagi mabök, na jih suntok geuboh nama. Laén nibak nyan keumeh tahi, anjéng babi arak pula. Bagi najih na peuet cabeueng, sira bileueng lôn kheun nama. Bagi nyang phon mutawasithah, mughalladhah dua peukara. Keulhèe najih mukhaffafah, hukumiyah peuet peukara. Nyang keu najih ka peuet cabeueng, maséng-maséng cara jih na. Bukét najih mutawasithah, cara tatrah lhèe peukara. Bèk bak gadôh rasa bak hilang, rupa tapandang pih bèk nyata. Miseue iék bak hiawan, tuwak tuan arak pula. Bukét najih mughalladhah, syarat meutamah sinan dua. Tacucoe ié tujoh kali, tanoh suci sajan seureuta. Tanoh taboh seb sikali, han peue lagi lé tabawa. Miseue anjéng nyan ngon babi, peue nyang jadi nibak dua. Bukét najih mukhaffafah, syarat tarah ié beurata. Gata na ilée, gata han ilée, nyang teumpat nyan suci jika. Nyan miseue ié aneuk agam nyang teungoh mom mantong bak ma. Makan minom pih hana lom, umu 2 thon goh sampoereuna. Bukét najih muhukumiyah, syarat tatrah ié beurata. Lagi ilée ateueh teumpat nyang keu syarat ka sampoereuna. Jadi suci dum peuet tarah, dua kulah ié tamita. Meunan-meunan wahé tolan, suci makanan hana ceuma. Makanan haleue jeuet keu haleue, han meusukeue mangat rasa. Até peungeuh rezeki mudah, Allah tamah beureukat teuka. Ureuëng suci gaséh Allah, wahé taulan bék talupa. La ilaha illallah, nyan kalimah nyang that mulia. Beuna taucab kalimah syahadat, wahé sahabat dum teurata. Ureuëng lakoe, ureuëng binoe, kalimah nyoe bék talupa. Pasai nyang tujoh ka seuleusoe, lapan jinoe teuma takira. Meunoe abée rukon salat, jinoe syarat lôn calitra. Syarat jinam bak seumbahyang, nyang phon badan bék na leta. Suci badan nibak hadas, wajéb tasrah ngon ié sofa. Dua syarat suci teumpat, miseue jasad ngon ija. Bak tasuci sinan lhée pat, nyang keu syarat nyang keudua, Nyang dua nyan suci zahir, batin pakri babul aula. Suci batin nibak até, bak tasrah lé bék na lita. Najis batin ngon lôn peugah, ujub, tamak, takabur, ria, turot nafsu, ikot syaitan, wajéb tolan tasrah sigra. Meuhan tasrah han sah seumbahyang, wahé abang tadeungoe hamba. Suci batin deungon tobat, meunyeusal that nibak lita. Khusyuk tawaduk meureundah diri, ikot Rabbi barang kutika. Ka lhée syarat tatôb aurat, antara pusat teuôt gata. Di ureuëng binoe bandum badan, muka tangan nyang han dua. Tatôb aurat ngon deungon kaén, peue nyang laén seubagainya, nyan jih meunan aéb zahir, batin pakri babul aula. Aéb zahir pandang insan, batin Tuhan kalon gata. Beuna neutôb aurat nyang batin, pandang zihin bék talupa. Bék meupaleng pi meungsiat hadab hadarat barang keutika. Keupeuet syarat peunab u barat, hadab kiblat deungon dada, hadab badan ubak kiblat, até hadab Tuhan Esa, syarat limong dong nyang teupat. Dilée siat goh akbar. Akbar. Awai tanda. Tahan seumbahyang lam dunia, seupôt dudoe teumartika. Senyum até deungon siat, dum nan keu that adat lam donya. Faedah takbir Tuhan balah, kubur luwah ngon syeuruga. 70 hah bujur linteung, leumah ureuëng lam syeuruga. Toh takbir beuingat that, neubri harab lam kubur nyoe. Faedah Fatihah neubri pakaian uleh Tuhan lam syeuruga. Sidroe-droe ureuëng 70 han, karonya Tuhan neubri ija. Ijih putéh nibak gadéh, rasa jih maméh nibak gra. Bèe jih harom nibak kasturi, meunan Nabi neucalitra. Asoe meuhat dum sidroe-droe, han peue tapasoe, han peue tapasoe laén pula. Ngon makanan meunan meutan, meunan Tuhan neubri bala. Ureuëng hana seumayang peugah deuk troe, ya. Ya. Ateueh jih nyan neupeutulak nan, neuboh beureukat bak areuta. Bala dua rijang maté, meunan teukeudi Allah Taala. Sikalon beutôi ureuëng hana seumayang rijang maté, eh? Ya, ya. Bala dua rijang maté, meunan teukeudi Allah Taala. Bala nyang lhée muka leumam, neubri hitam di jih muka. Nyoe, nyoe na kalon-kalon. Bala nyang peuet na taturi, hana bagi Islam lam dada. Bala limong amai han geutueng, meurok seumbahyang di jih hana. Bala nyang nam wahé sabat, han geuangkat u langét donya. Doa jilakée jeuet meulang-lang, meurok seumbahyang di jih hana. Teuma lom sabat neuteumanyong bak janjongan maha mulia. Teuh bala lhée ujan maté nyang keuneuk peuri ya Maulana. Jaweueb Muhammad Saidul Mursalin, Taha Yasin geukheun nama. Bala nyang phon masa sukreut, nyawöng geucok tangan ina. Nyawöng geuhila dalam badan, hana sayang keunong seksa. Dua bala keulaparan, deuk that yoh nyan han teukira. Rasa tanoh tapeureulan, meunan Tuhan neubri bala. Keu lhée teuma masa sukreut, grah that tangan han teukira. Adak geuplek ié laôt ié krueng, han cit kureueng lapar daga. Nyang ban lagée masa maté, seumayang boh até bék talupa. Teuma lom sabat neuteumanyong bak janjongan maha mulia. Teubala lhée dalam kubu, pakriban laku ya Saidina. Jaweueb Muhammad Saidul Sa'adah, neupeugah bak sabat dumna, bala nyang phon bumoe gurantang, jieu maséng asoe keureuna. Idaruhaka laknatillah, pakon dikah banci keu hamba, kapeubuet maksiet ateueh rungkée, jinoe meuteumé bala jina, jigeumpa droe bumoe grak gruk, patah rusok beukah keureuna, rusok binéh jéh jeuet binéh nyoe, seupôt tulo glab gulita. Bala dua deungoe lagée geupeuduek, deungoe laku geupeuduek lam kubu apui meunyala. Uroe malam hana putôh, hana teudoh dalam seksa. Bala nyang, peue? Bala nyang teuka dalam kubu, Tuhan bri uleue, bala nyang lhée. Bala nyang lhée dalam kubu, Tuhan bri uleue saboh nyang raya. Nama uleue Syaja'ul Aqra, mata huthat apui meunyala. Kukée jih tajam nibak beusoe, panyang siuroe jalan gata. Cok ma beusoe jimat sajan, beungéh jih nyan hana tara. Ngon suara nyang ban geuroh, kée geuseurôh palu gata. Meuroe tatinggai dum sumbayang, hana sayang kée geu gata. Jab-jab sigoe nyan jikilo, ngon seuloe lam bumoe 70 dupa. Jicok ngon gukée teuma keunoe, lom jikilo miseue nyang ka. Hingga datang án kiamat, teuma azeub that lam kubu nyan. Nyan bala lhée dalam jeurat, wahé sabat ingat gata. Malom sabat neuteumanyong, bak janjongan neupareksa. Nyang bala lhée jan geubangkét masa teubiet lam kubu nyan. Jaweueb Muhammad Tajul Alam, Ainun Naim asoe syeuruga. Bala nyang phon beudai lam kubu, bak takot taeu uleue ngon kala. Lom pih teuma treb geuhisab, reuôh teubiet ngon kupala. Uroe tarek that di ulée, hanco batée dum nan rasa. Padang Mahsya 4000 thon, teumpat laén padum lama. 50 teumpat peurhentian, dum nan zameun seksa sana. Jeuet-jeuet teumpat 1000 thon, deuk laparan han teuringga. Bala nyang dua, amarah Tuhan, nyang lhée tolan masôk nuraka. Jijaroe ranté 70 ha, geubeureukat siceulaka. Gila teuleungkot ngon teulinteung, tarek kengkeueng lam nuraka. Saboh-saboh nyang gleueng ranté, angoh saré bumoe donya. Adak geukeubah lam donya nyoe, hana sapeue na meusula. Teuma geuhila lé malaikat, keudeh leugat lam nuraka. Kumohon dum bak Rabbana, seulamat nibak uroe malam, taseumbayang dum teurata. Dara agam kaya gasien, nyang di mukmin dum syedara. Tuhan bri dum bak meutuwah, dok takeubah bak musala. Tuhan peuteutab lam seumbayang, diphon sudang trok óh tuha. Bang lhée ibadat droe seumbayang, bék alang-alang takeurija. Leubeh seumbayang nibak laén, beutat tasén adoe raja. Lôn peuingat dum na adoe, bék that laloe yoh na paksa. Nyan, sambông Teungku aju peunutôp. Rukon 13 maklum bak adoe, tameurunoe bak ulama. Tangoh lôn peugah limong watée, asai dilée maséng jeumba. Watée suboh di Nabi Adam alaihissalam nyang peurtama, deuho Daud asa Sulaiman, meuteumeung meunan bak calitra, Maghrib di Yakub, Isya Yunus, meunan kheueh roh bak calitra. Meuhimpon ban limong bak Muhammad, keureuna leubeh that neupeumulia. La ilaha illallah, leubeh gaséh nibak nyang na. Seumbahyang suboh dua rakaat, ngon kifarat amphon desya saboh rakaat, desya malam. Tuhan amphon ngon sababnya. Saboh rakaat desya uroe, beurangkat peue amphon sigra. Luho ngon asa lapan rakaat. Pintoe rahmat dum teubuka, abéh teubuka syeuruga lapan, pagé tolan masôk gata. Maghrib ngon Isya tujoh rakaat, pintoe azeub teutôb sigra, abéh teutôb neuraka tujoh, pagé han roh tamong gata. Tamong syeuruga ngon fadlillah, dum nyang teuga bék talanda. Ka tamat, itu pasai raan tamat. Alhamdulillah, bak uroe nyoe ka keuh tamat tanyoe kheun Akhbarul Karim ulangan nyang keulhèe, drah keulhèe goe. Jadi, kadang ukeue tabeuet kitab laén nyoe ka sah, ka na lhèe goe taulang. Ka sisuai deungon nan drah. Nyoe drah Aceh keuh berarti taulang-ulang. Ha, jadi, nyoe ukeue insya Allah tanyoe ka tasambot puasa, tanyoe tarencana tapiôh ilèe seulama puasa, insya Allah tasambong lom teuma lheueh puasa. Insya Allah. Mudah-mudahan nyoe beujalan, tanyoe berdoa bersama-sama dan tanyoe berdoa cit supaya peue kheun ureueng nyang meurunoe mungken tamah lheueh. Ha, insya Allah. Amin. Nyang keu nyan mantong, ka keuh ulôn tuan tôb. Selamat berpuasa banmandum untuk seluruh penonton di tempat nyang na di seluruh dunia. Muslim di dunia, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.